apa di YouTube kok. Bukan. Jangan hapus ya. Oke. Itu habis. Lagi buat jerat burung. Papa habis. Kita mau jerat burung cipoh. Tuh di pohon yang itu. Nah. Burung cipoh yang dikejar-kejar dari tadi sore. Kita mudah-mudahan berhasil. Nah, lem tikus. Apa tak mau. Jadi kalau dapat satu nanti gimana? Ya dapat satu nggak apa-apa lah. Mau Ya? mau dipaksa dua. Usahakan dapat dua. Tapi induk dulu diambil ini. Kalau anak akan terbang jauh itu. Pes, permen pes. Permen. Mana tuh main Ini tuh? sudah digulung lem tikusnya. Ya, Mana itu di malam minggu kayak gini kita beraksi untuk cari burung. Nama juga pecinta unggas, pecinta burung. Mana itu untuk Diam, teman tuh? Boleh ribut. Mau teman. Ini untuk burung nih. Nanti Kan kayak teman. sitri. Ini kan. Ini kan. Ya itu burung itu. Itu burung tuh. Burung cipoh. Ya, kita tuh pohon yang itu ada burung di situ. Habis. Ya. Jelek kau. Ya. Nanti sisanya lem tikus aku mau bawa ke pulang, mau lem, mau membuat jebak tikus aku. Tikus gila itu. Sayang lah, biar aja. Di rumah ada tikus loh. Ya, nanti menjerat burung aja ada. Kurang dalam itu. Harus Enggak, dia kan lepas nanti ini. Dibawanya. dibawanya. Terbanglah dia. Enggak. Kalau pakai ya nempel nanti. Kalau ada kembangnya sayapnya. Kurang dalam itu, biar nyangkut dia. Lebih nyangkut lah dia, siar. Kau bilang aku, nama aku pandai kau ya. Kusi kau, kepala kau nanti kau. Was, diam, pes. Tunggu. Tunggulah. Kau nampak rupanya. Nggak usah bawa itu, letak sini tuh. Oke, itu. Mudah-mudahan berhasil. Diam habis ya. Diam di sini habis. Habis diam aja. Nggak boleh banyak gerak. Oke. Tuh. Di pohon itu yang saya senter tuh. Tuh, ada cahaya senter di situ dia bersembunyi. Diam habis. Sini sama abang, sama om aja. Ya ampun, Pak habis pun. Ini. Nih. Ya ampun. Nih, senter ini udah nampak. Lihat coba. Kami siap-siap dari sini untuk menengok ke arah mana dia terbang. Oke. Tuh. Sudah dialar. Oke. Jangan sampai goyang. Sini, Fis. Dekat om.